tüm mahalledekiler Ay. gidelim Basri amca. Ay. Ay. Yani hep birlikte işte. Ay. Ay. Artık kılıç Ay. Oy ay ay. Oy tamam tamam tamam. Tamam. Tamam helal helal. Güzel oldu. Kulübe bittiğine göre Basri amcanın yine yasak bölge. Hadi gidelim artık. Ay. Ay. Ay ne oldu Nehir? Ay. Akın bunları nereden öğrendi acaba? Ay, Zorla zorla geri. Bizlerle alakası